Tini chini kha tongthokmani kha, tongthokmani chwng phunuk mainai. Tini tamoni kha tongthokma. Chini baksa, o songno chwng jotono bijani bagwi chwng jotono kuthumlaijak. Aboni bagwi chwng jotono kuthumlaiwi tini chini kha tongthokmani kha, tongthokmani chwng phunuk mainai. Tini tamoni kha tongthokma. Chini baksa, o songno chwng jotono bijani bagwi chwng jotono kuthumlaijak. Tei chini joto volunteers, chini sikla, tei chini adisano koyo, norokni duty no, chini je tei kangsa tribal tongmani abono chair norwi bwskango ayang ukologo tei kangsa tribal boina bai koijao. Joto Krishna Debbarma volunteers nono ang koinai. Chini bwrwi rokno yang jotono bwskango achuknai, tei je chwla tongnai no borokno ukologo achuknai. Tei je chini tribal. Panchayat ni monitoring committee jotono koijao tabukno norok tiyar wngnani bagwi. Tabuk borok chini Panchayat wise khlai chwng khlainai, panchayat wise ni jotto monitoring committee rokno koijao janjani banner no norok bwskango twiwi. Tai je ready phano koinai, je je tongmani phano santi thani tongnai, please doya khlainai, khairogwinai, santi seplawi flag tikha chanai. Jotono santi seplawi, hakha khai, naithotok khai thangwi, chwng bisi ya 10 khe 15 minute chwng him paijaknai. Chini choba, chini thinangni choba. Aboni bagwi chini o chobao joto phainai rang tang se phano kaham kok, khabe takhuk tei bukhuk koyo. Jotono chini o rally thangthani o chini volunteer tongo, volunteer ni kokno jotono maniwi cholina bagwi koyo. Tai je lama tongnai gari no koinai, noni gari gura no, jotono bwskango school ni parking o bahai khe ang koijao. Aro ya khai chini syndicate, syndicate se tongmani koijao. Lama rogo haino gari bike, scooty, tei auto tei tonyawi, noni bike. Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Tipraland sanlainai. Sanlainai, sanlainai. Haste kwtal swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Haste kwtal swnamnai. Swnamnai, swnamnai. IPFT long live. Long live, long live. IPFT ni bisingtwi Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. IPFT ni bisingtwi Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. IPFT ni bisingtwi Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. IPFT long live. Long live, long live. NC Debbarma long live. Long live, long live. Tipraland long live. Long live, long live. Tipraland sanlainai. Sanlainai, sanlainai. Tipraland sanlainai. Tipraland sanlainai. Chwng naithotok khe distance narwgwi himkha khe teibo naithoknai. Abo bagwi tabuk saklaimung. Belai belai himnai rokno tongo. Borok kisa thap khe himkha khe belai khe naithoknai. Chwng belai kwbangma himya khe sanai. Aboni bagwi chwng twrwk twrwk chwng line o himre. Aro hwnnairok chwng flag twi thangkhe belai khe naithoknai. Chini flag romnai bai bai jao. Aro line hwnwi chini jata panchayat ni leader rok, aro jata panchayat ni chini borok rok, borok chini flag rwdi, jata panchayat maintain khaidi, aro bai bai rwna khaio. Aro bisingo kaisa koimung hwnkhe, borok direct truck, borok koimung narwkjago, hamnai, abo bagwi road o koimung khe, ebo koimung nai. Check, check. One, two, three. Hello, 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 check. One, two, hello. Again, again. Hello, hello, hello. Hello. Bongno kisa slow khai rwkhe, slow khai, common khai rwkhe. Ang khainai chini volunteer siklarok, oro jotono mani, ani bakwi tongmani palon khaina bagwi ang khobor khaio. Bises kore chini siklarok, ani bakwi tongmani bagwi, chini bubagrani mokol bai naisingwi mano. Aboni bagwi koijao 23rd August statehood demand long live! 23rd August statehood demand long live! ADC manmani salo chwng dole dole palainai. Bharatni protiti songbidhan bisingtwi Tipraland swnamnai. Bebosani bisingtwi Tipraland swnamnai. Sikapani bisingtwi Tipraland swnamnai. Chini national Tipraland chwng norokni bisingtwi chwng Tipraland manai, boni bagwi bo chini kisa chwngmani o twi botorno chwng jotono palnai hinlainai. Chwng kebono lachiya, chwng kebono twi tongya. Abo se phaidi, bachadi, ta nasidi, bwkha yokhlai phaidi, chini himbo doga himbaidi, sakalomo tongwi kebo ta nasi ta tongdi. Takhurok, chobani takhuk tei bukhukno koyo, phaidi, lama ta korodi, kebo lama ta korodi, himkhe suja himdi. Himkhe chwng suja lama himlainai, kebo lama ta korodi. Ukuluk ta nasidi, bwskang nasigwi himdi. Bwskango se chini choba, ukulogo chini choba kwrwi. Chwng chobano success khainai. Takhuk khajang takhuk tei bukhuksong. Chini choba tabuk bo thakya kho. Chini bukung bararokno chwng tabuk mwnwi manya kho. Chwng salsa ma mwnwinai. Chwng salsa sadin mannai. O mwnwimung abo kebo segwi twlang manglak. Aboni chwng rutugwi tongo. Aboni bagwi kebo ukulugo ta surdi, lama ta chokhraijadi. Abo wngkha chini choba ni himkotok choba kwlaiya. Takhurok bukhurok jotono bwskang. Chwng Tiprasani bisingo no taisa rally khaimani pore chwng saboni tola khe achuklai manphinai. Haino hai koimung joto himkotok phainai rokno haino hai koijak khajani takhuk tei bukhuksongno. Dogan pat rogo ya kiba gana rogo pat thangyawi jotono pal pat khe thangwi himwi phainani bagwi. Tei srapsani bisingono chwng rally paini pore chwng ma khlai mannai. Haino hai koinai, tai chini route to gari rok bathakjak tongnai jeta meeting o phaijak, route o gari bathagwi tongma rokno parking o twlangkhe belai kheno chanai, route kinaro bathakyawi. Joto driver, joto Chwng nango Tipraland. NC Dam man bisingtwi Tipraland swnamnai. NC Dam man bisingtwi Tipraland swnamnai. IPFT long live. UIPFT long live. IWFT long live. ATISA long live. IPFT long live. NC Dam long live. NC Dam long live. Tipraland swnamnai. Tipraland swnamnai. IPFT long live.